אוי ליידי מסוריירו, איירו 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 וסיקו, אוי ליידי מסוריירו, איירו וסורייריקה, אוי ליידי מסוריירו, איירו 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 וסיקו, אוי ליידי מסוריירו, איירו וסורייריקה, אוי ליידי מסוריירו, איירו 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 וסיקו, אוי ליידי מסוריירו, איירו וסורייריקה, אוי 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 ליידי מסוריירו, איירו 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 וסיקו, אוי ליידי מסוריירו, איירו וסורייריקה, אוי ליידי הייליגער חתם סופר טענה'ט די וואך אז וואס איז די תוקפו של נס, אזוי טענה'ט ער, וואס איז די תוקפו של נס? דאס אז מ'האט מבטל געווען א גזירה? נישט געווען ביי אלע דורות עד היום הזה האבן אידן געוויסט אז מיט צעקות דברי צום וזעקות איז מען מבטל גזירות. מ'האט מבטל געווען א גזירה, דאס איז א נארמאלע זאך, דאס איז נאכנישט תוקפו של נס. דאס אז ס'איז געווארן ונהפוך הוא, זאגט דער חתם סופר איז אויך נישט אזוי תוקפו של נס, ווייל דער אחשורוש איז געווען א מלך הפכפכן, נישט געוויסט פון טאג צו נאכט ביי אים וואס טוט זיך מיט אים. נאר וואס איז דער תוקפו של נס? זאגט דער חתם סופר אזוי, ער האט געמאכט דא א סעודה 180 טעג און נאכדעם נאך זיבן טעג. זאגט ער, שטייט 186 טעג שטייט א מענטש, ער איז נארמאל לחלוטין. ביים הונדערט זיבן און אכציגסטע טאג, ער מיט איר צוזאמען משוגע געווארן, און פארוואס איז ער משוגע געווארן? וואס זאגט די גמרא אין מגילה? ויקרב אליו אז די מלאכי השרת האבן גערודערט אויבן, ויקרב אליו ווי די גמרא דרשנט כאשר נשאתו, אז די מלאכים האבן געפרעגט ווי די קרבנות זענען, מען האט אנגעהויבן צו רודערן וועלטן, מסלק זיין ושתי, פארוואס? ווייל מען זאל צוגרייטן אסתר זאל קענען מבטל זיין די גזירה, אראפווארפן המן. זאגט דער חתם סופר, ווען איז דאס געווען? בעיצומו של חטא, ביים טיפן בלאטע שנהנו בסעודתו של אותו רשע, ווען מען האט געהאלטן טיף אינמיטן די בלאטע, דארטן האט שוין האט מען שוין גערודערט מסלק זיין ושתי, אז ער מיט איר משוגע געווארן פון צוגרייטן א נס, אז טאמער די איד תשובה טוהן זאל זיין גרייט פאר אים א נס, דאס איז תוקפו של נס. אז נישט ווען דו טוסט תשובה גיי איך דיר, ווען א מענטש האלט טיף אינמיטן די בלאטע, דארטן איז דער רבונו של עולם מיט דיר, דארטן גרייט ער שוין צו, ער גרייט שוין אז טאמער דו וועסט תשובה טון וועט דיר ווערן א ונהפוך הוא, דאס איז תוקפו של נס, דאס איז תוקפו של נס, אז א איד זאל זיך וויסן שטענדיג צו דערהאלטן, דאס איז דער מחיית עמלק, מחיית עמלק, ווי זאגט דער שפת אמת ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, פארוואס שטייט נישט לא כרע ולא השתחווה? וואס איז לא יכרע? וואס איז די לשון עתיד? זאגט דער שפת אמת, נישט די מרדכי הצדיק דאס איז נישט לא כרע, מרדכי הצדיק לא יכרע, אפילו ער איז געפאלן אבער נאכאמאל נישט, דאס איז מחיית עמלק. מחיית עמלק ווייל דער עמלק האט דאך געזוכט ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ער זוכט, וואס זאגן חזל, וועם האט ער געזוכט דארטן? אותו שאנן פולטן האט געזוכט דארטן די שוואכע בחור אין די שוואכע מינוט, און דארט מאכן א שוין אין א ירידה, שוין אין א נפילה, נו, שוין, די גייט שוין, די, דאס איז עמלק, די מחיית עמלק ווען די מענטש שרייט איך בין, ווען די מענטש שרייט ער ווייסט די רבונו של עולם איז פארנומען מיט מיר, אינעם ערגסטן מצב, דאס איז די מחיית עמלק. זאגט ער, זאגט דער שפת אמת, לא יכרע, כריעה ווייסט ער, די גמרא זאגט כריעה איז על ברכיים, השתחוואה על אפיים, זאגט ער אויב לא יכרע איז דאך אוודאי לא ישתחווה, ער קען דאך נישט אנקומען צום אפיים אויב לא. ער קען דאך נישט אנגיין. זאגט ער ניין, דו פארשטייסט נישט, דער מרדכי הצדיק ווייסט הייסט לא יכרע, און אפילו איז שוין געווען כריעה על ברכיים, ער גייט נישט ווייטער על אפיים, דאס איז מחיית עמלק, דאס איז מרדכי הצדיק. דער וואס מען האלט זיך אן אין יעדן ירידה און נפילה, האלט ער זיך, האלט ער זיך שטארק, דאס איז, דאס איז דער מרדכי הצדיק. וואס איז געווען די קליפה זאגט ער פון המן? עשרת אלפים כיכר כסף, נאר אין גרויס, אין גרויס, אין גרויס גייט דאך נישט, אזוי לייגט ער דעם בחור אין דר'ערד אריין, אזוי עשרת אלפים נאר אין גרויס. מרדכי הצדיק האט געלערנט מיט די בחורים, וואס האט ער געלערנט? הלכות קמיצה, וואס הייסט עס קמיצה? יעדע ביסעלע איז ביים אייבערשטן חשוב, אביסעלע שמירת עיניים, אביסעלע די מויל, אביסעלע, יעדע ביסעלע מלא קומצה, דאס האט ער געוואלט מוחק זיין דעם עמלק. אין סלאנים פלעגט מען זאגן אז דא א קליפה, אדער גאר אדער גארנישט, אזא קליפה, דאס איז דער עמלק, ער זאגט גאר גייט דאך נישט, מילא איז גארנישט. אזוי שרייבט דער רבינו הרמ"א, דער רמ"א זאגט אין מחיר יין אויף מגילת אסתר, דאס הייסט מחיר יין, מחיר יין אויף מגילת אסתר, זאגט דער רמ"א, זאגט דער רמ"א מחיר יין אויף מגילת אסתר, זאגט ער אז ס'שטייט דארט אין מגילה יעשו עץ גבוה חמישים אמה, זאגט דער רמ"א אבו זרש האט אים געזאגט הער זיך איין, מרדכי הצדיק א ערליכע איד דו וועסט נישט קענען אויף אים, דו ווייסט ווי אזוי דו ביסט אים, דו ווייסט וואס דו קענסט מאכן, יעשו עץ גבוה חמישים אמה, זאגט דער רמ"א. פריוו אים ער זאל ווילן חמישים שערי בינה, חמישים! אין גרויס, אין גרויס גייט דאך נישט, אזוי האט ער אראפלאזן די נאז, וועט זיין געפאלן ביי זיך, אזוי האסטו אים אויסגעמעקט. דאס איז די קליפה פון המן. 10,000 כיכר כסף, 10,000! מרדכי הצדיק האט געלערנט מיט די קינדער הלכות קמיצה, זאלט וויסן יעדע קלייניקייט איז ביים אייבערשטן באליבט, יעדע ביסעלע וואס דו ארבעטסט איז א מתן בסתר פארן אייבערשטן. זאגט ער אז המן קומט אריין צו מרדכי פרעגט אים וואס לערנסטו מיט זיי? הלכות קמיצה. אה, זאגט ער, אויב דו לערנסט מיט זיי אויס הלכות קמיצה, אסור מלא קמצא דצרי דחס הלכו אלפא כספא דידי נישטא קיין המן קען איך נישט באגראבן בכלל די בחור. ווייל יעדער בחור האט דאך בר מצוה ער וויל דאך ווערן גרויס, נאר ער וויל האט שאיפות אויף גדלות, נאר וואס דען? יצר הרע קומט זעהט ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, אזוי לייגט ער אין רער. אז דו לערנסט זיי אויס הלכות קמיצה יעדער יעדן איינעם קען גיין, יעדער ביסעלע קען גיין. ער זאגט עפעס אזא ווערטל אז ס'איז געווען עפעס א שטעטל וואס איז געווען דארטן א רב, מ'האט געדארפט, דער רב איז אוועק, מ'האט געדארפט נעמען א ממלא מקום, איז געווען צוויי קאנדידאטן, ס'איז געווען אזוי, איינער איז געווען א רב, איינער איז געווען, צוויי קאנדידאטן וועמען צו נעמען רב, איינער איז געווען א פוסק, ער האט געקענט הלכות, ער האט געקענט אלץ, ער האט געקענט. אן ערליכע איד. די צווייטע איז געווען אזוי, לערנען האט ער נישט געקענט און האט געהאט שיינע ברילן מיט א שיינע קעלעכל, פארשטייט, און איז געווען אזוי, און פארשטייט זיך ס'איז געווען א גרויסע עולם וואס האט געוואלט נעבעך דעם צווייטן, די שפלים האבן געוואלט דעם צווייטן, דער מיט די שיינע קעלעכל מיט די, בקיצור ס'איז געבליבן אז ווער גייט מכריע זיין? דער פרץ, דער פרץ גייט, זיי גייען א סמיכה דא ביים פרץ, דער פרץ וועט מבחין זיין ווער ווער גייט זאגן דא די מרא דאתרא. שוין, דער פרץ גייט זיי פארהערן, האט ער געעפנט א סידור, און קודם האט ער פארהערט דעם גרויסן, דעם תלמיד חכם, דעם וואס איז געווען א פוסק, ער פרעגט אים, ער גיבט אים א מאך אויף א סידור, הייב אן צו זאגן, וואס? מאכט אים אויף א סידור דארטן, דארטן די די יוצרות אין פרשת זכור, וואס מ'גייט זאגן דעם שבת דארטן, אץ קוצץ בן קוצץ, קציצה לקצץ, ודיבר מפוצץ, רציצה לרצץ, לית בבוא ללוצץ, פוצץ בן לוצץ, האט געזאגט הייב אן צו זאגן, יענער האט נישט געהאט קיין ציינער אויך, האט אנגעהויבן צו קוצץ בן קוצץ, קציצה לקצץ, ודיבר מפוצץ, רציצה לרצץ, ס'איז געווארן דארטן ששון ושמחה, עס האט עפעס נישט געקלאפט דארטן מיט די צונג מיט די ציינער האט עפעס נישט. שוין. און קומט דעם צווייטן, דעם צווייטן האט ער געגעבן א מאך אויף א סידור, האט זיך ביים צווייטן געעפנט, ביי דער דער מיט די שיינע ברילן, וועם האט זיך געענטפערט וואס, אשרי איש וואס איך האט אשרי איש וואס איך האט עליך זאל השם שואל זאגט ווער ווערט רב, דער צווייטער ער האט גוט געקאנט, ער נעמען דעם צווייטן רב, דער פרץ האט אזוי מכריע געווען. דער וואס איז, האט איינער געפרעגט דארט דעם תלמיד חכם, וואס איז דא געשען? ער האט מיר געגעבן זיך א ווערטער, איך האב נישט געקענט קוים קוים איך האב געקענט ארויסזאגן. האט אים געזאגט די נאר וואס דו ביסט, דער פרץ ווייסט בכלל אותיות, ער ווייסט וואס דא שטייט, דו דארפסט זאגן אשרי יושבי ביתך האסט געקענט זאגן, אפילו אתה גיבור האסט געקענט זאגן, וואס איז געווען דיין פראבלעם? מיט אזוי ארבעט דער בעל דבר מיטן מענטשן, יעדער מענטש האט דאך מעלות, ער האט דאך גרויסע מעלות יעדער מענטש אויך, גרויסע מעלות, נאר ער וויל דיר כאפן, נע דו ביסט נישט בסדר, ער כאפט דיר דא ביסטו נישט בסדר, אלץ קציצה לקצץ, ודיבר מפוצץ, רציצה לרצץ דארטן, דארטן, און אזוי לייגט ער דיר אוועק, דו ביסט גארנישט, און דערפאר פארלירט ער די גאנצע מרא דאתרא, זאלסט ווערן גרויס, אזוי לאזט ער דיר נישט ווערן גרויס. די נאר די, דער בעל דבר מיינט דא עפעס, מ'קען זאגן אשר יש ואוכל, קוק אויף די זאכן וואס דו האסט גוט, דו האסט דאך גוטע זאכן, אזוי ארבעט ער מיט אונז, ער ער כאפט דיר דא מיט זאכן דו קענסט נישט, דו כאפסט זיך גוט, דו זאלסט וויסן שרייען איך בין, איך האב גוטע זאכן אין מיר, און מיט דעם זיך מחזק זיין. ביי יעדן איינעם, דאס איז דאך די ריכטיגסטע מחיית עמלק, די קלייניקייטן, די קליינע זאכן, די מנת הלוי זאגט אין מגילת אסתר, שטייט ויעבור מרדכי, די גמרא דרשנ'ט, רבי שמואל רב אמר, אבער וואס איז ויעבור מרדכי שעבר יום ראשון בתענית, האט געפאסט פסח, ושמואל אמר, דעבר ארקימא דמיא, רש"י הקדוש זאגט וואס טייטש ארקימא דמיא? א שלולית מים, דארטן אריבערגעגאנגען טאנצן א שלולית וואסער, ווען ער איז געגאנגען דארטן לך כנוס כל העדים הנמצאים בשושן, טו גיב א קוק, דו פארשטייסט וואס דא טוט זיך, דאס געדענקען, מרדכי הצדיק איז אריבערגעגאנגען ארקימא דמיא, טאמער דו זאגסט נישט דעם ווארט ויעבור האסט נישט יוצא געווען קריאת המגילה. נישט געווען יוצא, ס'איז אזוי אינטערעסאנט אז אריבערגעטאנצט א שלולית וואסער, ס'איז דא, ס'רעגנט דא אונטן אין ראפאפארט, דארטן האט מען געדארפט אריבערטאנצן א שלולית וואסער, ויעבור מרדכי, דאס שרייבט דא די מגילה, דאס איז די מגילה וואס שטייט אין רמב"ם, די רמב"ם איז ממשיך לחמשה חומשי תורה, דאס איז די מגילה וואס דו פארפעלסט דעם ווארט ויעבור ביסטו נישט יוצא. וואס שטייט דא? זאגט די מנת הלוי ואני אומר, דבר גדול השמיעני שמואל, אונז אויסגעלערנט א גרויסע זאך אויף וואס? שאפילו דבר קטן שעושה רק שלולית מים בשמים נחשב לגדול ונכתב בספר. ס'איז נישטא קיין קלייניקייטן, דאס איז המן, המן זאגט 10,000, קיין נישטא, נאר 10,000, און דאס וועט דאך נישט גיין אזוי באגראבט דיר, די מחיית עמלק, אז ארקימא דמיא, יעדע קלייניקייט נחשב כגדול. יעדע קלייניקייט, עפעס פארמאכט די מויל אינמיטן, די מויל, די אויגן, אלעס דינג, יעדער עקימה דמיא, דאס איז מחה תמחה זכר. אזוי טייטשט מען לעשות כרצון איש ואיש, דרש'נט די גמרא אין מגילה י"ב, כרצון איש ואיש, זאגט די גמרא ואיש, איש, איש דאס איז מרדכי, ואיש איז המן. פרעגט ער אפשר פארקערט? וואנעט ווייסטו איש איז מרדכי און ואיש איז המן אפשר פארקערט? דער ואיש איז אותיות איש, איש דאס איז המן, איש איז ראשי תיבות אין שם איש דאס איז מרדכי. דאס איז די מחיית עמלק. המן איז אוועקצוקלאפן האט געהאט געשמועסט שבת שירה, געשמועסט א פרשה בשלח, איז דא צוויי אינגאטשעס דארטן געווען, געווען פרעה און די צווייטע שייגעץ דארטן עמלק. סוף פרשה וואס מען גייט ליינען, פרעה געווארפן אין ים אריין, ס'איז נישטא קיין מחה תמחה, איז דא עפעס א מחי' מחיית פרעה? נישטא כזה זאך. מחיית עמלק דאורייתא, פארפעלן איין ווארט פון כל הנחשלים דארטן, האסטו נישט יוצא געווען. נישט יוצא געווען דאורייתא, פארוואס? דער פרעה דער משוגענער האט געפרעגט מי השם אשר אשמע בקולו, א משוגענער פרעגט אזעלכע שאלות, גיי אין ים אריין, גיי, גיי אין ים אריין. עמלק האט נישט געפרעגט מי השם, עמלק האט לנחשלים אחריך וועמען אויסן שלונם פולטן די טמאים האט ער געזאגט, ער האט געזאגט ווער ביסטו, דו ביסט גארנישט ווערד, אזא איינער מצוי עד היום הזה מחיית עמלק, דער וואס וויל מיר אויסמעקן ווער ביסטו, אז דער אייבערשטער איז נישט פארנומען מיט מיר, דער רבונו של עולם ווער בין איך, דאס איז מחיית עמלק איז מצווה עד היום הזה אים אויסצומעקן. וויסן אז דער אייבערשטער האט פארנומען מיט מיר, ווייל דער מי השם, ברוך השם איז ביי קיינער נישטא, ברוך השם ביי אונז קיינער נישטא, דער מי השם ברוך השם די קליפה איז נישטא היינט ביי אונז קיינער נישט, אבער ווער ביסטו, ליידער ליידער איז ביי כל כולנו, קיינער ווייסט נישט צו שעצן וואס הייסט דאס דער אייבערשטער פארנומען מיט יעדן אידיש קינד אין דעם נידעריגסטן שאול, ווי דער אייבערשטער איז פארנומען מיט יעדן אידן, דאס דאס איז דער מחיית עמלק, כל הנחשלים אחריך שושנה פלטון, ער זאגט א מאמר נורא דער. דער שם משמואל, ער זאגט אין חזל שטייט, אלע ווייסן די גמרא אין גיטין, מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. דו פארשטייסט אזא זאך? המן האט געהאט אייניקלעך תנאים? ווי פארשטייסטו אזא זאך? המן האט געהאט אייניקלעך תנאים? ווי פארשטייסטו עס? במאמר המוסגר, אין יערות דבש שטייט א מורא'דיגע ווארט, א וואס טייטש המן האט געהאט אייניקלעך תנאים? אין יערות דבש שטייט, ווייל ווען אחשורוש האט געזאגט פאר המן הכסף נתון לך, האט ער גענומען די געלט און האט עס צוטיילט פאר עניי ישראל, מיט די יערות דבש, וועגן דעם האט ער זוכה געווען צו אייניקלעך תנאים. המן, דער ימח שמו'ניק, המן דער אבי אבות הטומאה, המן דער, ער האט געגעבן פאר עניי ישראל. ער מסביר דארטן, אויף אים האט עס נישט געקענט ווירקן, פארוואס האט עס אויף אים נישט משפיע געווען? זאגט ער, ווייל ער איז געווען א עבד פון מרדכי, מה שקנה עבד קנה רבו. האט נישט געקענט משפיע זיין אויף אים. אבער אבער אייניקלעך תנאים מוז קומען. וואס הייסט עס מען טוט א טובה א אידן מתנות לאביונים ארום און ארום. אבער בענין וואס אונז רעד מיר יעצט רבותי. זאגט דער שם משמואל א מאמר נורא. ווי קומט עס אזא זאך צו המן אייניקלעך תנאים? זאגט ער שטייט אין מדרש בשעה שהעביר המן את מרדכי רכוב על הסוס ברחוב העיר. ווען המן האט אריבערגעפירט מרדכי הצדיק זאגט דער מדרש אותו רשע מה היה אומר? וואס האט ער דעמאלטס געזאגט? דער המן וואס האט ער דעמאלטס געזאגט? ווי דער מדרש האט געזאגט צוויי פסוקים, ואני אמרתי בשלוי בל אמת לעולם, איך האב געמיינט איך וועל בלייבן המן גרויס, השם ברצונך אמרת לאריות הסתרת פניך הייתי נבהל, איך האב זיך, איך בין געווארן המן אין דר'ערד. זאגט די שם משמואל א מאמר נורא שימו לב אל הנשמה רבותי. הנה, זאגט ער, ס'איז דא געקומען א מינוט, צוויי פסוקים, המן האט איינגעזען יש מנהיג לבירה, אופס, יש מנהיג לבירה, זאגט ער, אויף אים האט עס נישט געקענט ווירקן די צוויי פסוקים ווייל ער איז געווען א זוהמא, ער איז געווען א שטיק, דאס האט געמוזט אנרופן ביז אייניקלעך תנאים. אייניקלעך, ווער? המן! פארוואס וועגן די צוויי פסוקים, די צוויי פסוקים וואס האט איינגעזען עס, זאגט ער, מכאן לימוד לכל איש אדם, אף שהוא נמצא במצב רע ונורא מאוד רחמנא ליצלן, אין די ערגסטע שאול תחתית וואו דו געפינסט זיך, ערגער פון המן ביסטו נישט, גיב א קוק וואס המן האט געמאכט מיט צוויי פסוקים, מכאן לימוד לכל איש אדם, אף שהוא כמ מקשיב, אה? שם משמואל, אף שהוא אף כשהוא במצב רע ונורא מאוד רחמנא ליצלן, אין די ערגסטע שאול תחתית, אל יקטן בעיניו שום הגה ודיבור, ואפילו מחשבה טובה, איין פסוק, איין פסוק! גיב א קוק וואס המן האט געמאכט מיט צוויי פסוקים. שאף זאגט ער שאין בכוחו להישאר על דרך טוב, ער ווייסט ער וועט נישט אנקומען, ער וועט נישט בלייבן מיט דעם. מכל מקום יתחזק עוד היום, ויהיה לו לתועלת עצומה מאוד שאין הפה יכול לדבר והלב לחשוב עד כמה מגיעים הדברים זאגט ער. וואס הייסט צוויי פסוקים ווען א אידישע נשמה גיבט א לאז צוויי פסוקים ווען א איד יא? א איד גיט זיך איין גיס צום אייבערשטן, איין גיס, און די ערגסטע, ער זאגט רבי חיים קנייבסקי, ער טענה'ט אז דאס איז די פשט, עס איז דא פון תנא דבי אליהו מיט זיינע הגהות, תנא דבי אליהו, דאס איז א מורא'דיגע זאך, אין פרק כ' שטייט אין תנא דבי אליהו, ולא גלגל הקדוש ברוך הוא והביא את המן לעולם אלא בשכרו, ווי איז אנגעקומען א המן? וויאזוי איז ער אנגעקומען? בשכרו של אגג, ווייל אגג היה בוכה, אזוי שטייט אין תנא דבי אליהו, היה בוכה משנאיך, ווען ער איז געווען אין תפיסה, אוי לי שמא יקרא זרעי מן העולם, ס'בלייבט נישט קיין זכר פון מיר. וועגן דעם איז ער געבוירן געווארן המן. דער מורא'דיגע ווארט דארטן, איך פארשטיי נישט, ווער האט געוויינט דא? דער שייגעץ דער אגג? פארוואס האט מען אים איינגעזעצט? ווער האט אים איינגעזעצט אין תפיסה? שאול המלך. דא איז געווען א ציווי מפורש פון רבונו של עולם לך והכית את עמלק, די הפטורה די וואך. מען האט געדארפט גיין, מען האט אים געדארפט ענדיגן. און ער וויינט! ער וויינט! וואס האט דארט געוויינט? זאגט ער, דא זאגט דא דער תנא דבי אליהו, זאל זיין דער טמא'נער אגג האט געוויינט און דאס איז וואס ער האט געקריגן. זאלסטו וויסן וואס הייסט עס א אידישע טרערל ווען ער שרייט צום אייבערשטן. להבדיל ביי מיליאן הבדלות אין א אידישע טרערל. דאס שטייט דא, המן, דער המן הרשע, דער צוויי פסוקים וואס ער האט געמאכט זאגט דער שם משמואל, דער תנא דבי אליהו אגג, דער נידעריגער וואס איז געווען א ציווי פון אייבערשטן אויף אויסמעקן, אבער צוויי פסוקים, צוויי פסוקים פון א אגג, און וואס טוט ווען א איד גיבט זיך א געוויין אויס צום אייבערשטן א פורים מתוך שמחה ומשתה היין הצמאה לך נפשי, אוי ווי ער ווערט, ווי ער ווערט געהויבן, ווי ער ווערט דערהויבן, נו. א צאמל קענסטו אנהייבן. צמאה לך נפשי, אוי כמה לך בתוכי, בארץ ציון ויאהב בלי ווי באקאנט די מנות הלוי רבי שלמה אלקבץ ער זאגט מנות הלוי פארוואס אחשורוש האט געברענגט אלסדינג אשכול וכלי זהב וכלים מכלים שונים אלסדינג חוץ פון וואס האט ער נישט געברענגט כלי זמר פארוואס? ווייל ער האט געוואוסט מיט א ניגון וועלן די אידן ארויסגיין פון דעם נהנה פון די גאנצן בלאטע, ער האט געוואוסט מיט א ניגון וועט מען ארויסגיין, אוי צמא! ער זאגט די בעל התניא, ער זאגט כן בקודש חזיתיך, זאגט ער הלוואי וואלט געווען בזמן המקדש אזא חזיתיך, אזא נחת רוח וואס איז דא פון היינט, וואס איז דא היינט. כן, הלוואי וואלט געווען בקודש, היינט אין אזא הסתר פנים, א מענטש שטיקט און שרייט צום אייבערשטן, כן בקודש, הלוואי וואלט געווען בזמן המקדש אזא חזיתיך, ווען א איד שרייט, ער שרייט בירידה, כלומר וויאזוי וויאזוי זאגט דער תפארת שלמה, ער זאגט אז זרש האט אים געזאגט אם מזרע היהודים מרדכי, זאגט ער וואס איז טייטש מזרע? האט ער געזאגט א קערעלע, ווען הייבט ער אן צו וואקסן? לייגסט אים אריין אין דר'ערד ער ווערט פארפוילט דעמאלטס הייבט ער אן צו וואקסן, א איד ביי נפילה ביי ירידה ער גיבט זיך א גיס אויס צאמל דעמאלטס הייבט ער אן צו וואקסן, איז דא איין איין אויפצער וואס ער לאזט אראפ די נאז און דאס איז עמלק, איז דא איינער ניין פון דעם קערעלע פון דעם פארפוילטן קערעלע הייבט אן צו זינגען דאס איז דער משקה זיין דעם קערעלע ער אין דר'ערד פון דארטן פון דארטן וואקסט ער, אזוי טייטשט באר מים חיים, זי האט אים געזאגט אם מזרע היהודים אשר לא להם לא שיחה לא זאגט רשי אויפן פלאץ אז די אידן כשהן יורדין יורדין עד ל וכשעולים יורדין יורדין עד לעפר כשעולין עולין עד לשמי השמים זאגט די באר מים חיים כשהן יורדין יורדין עד לעפר פון די ירידה לעפר פון דארטן דייקא קומען זיי אן לשמי השמים ער איז אין א ירידה און ווייסט זיך און וויינט זיך אויס צום אייבערשטן דאס איז אמת'ע מחיית עמלק ער גיסט זיך אויס ער ווייסט די אייבערשטער איז מיט מיר דא דא איז די אייבערשטער מיט מיר מבטן שאול שבעתי.